Zwanini nabafana bama-90s, alike lisondele eduzane lapha, ngike nditshele la nama-2000. Abadala kudala babe lomhlobo wenhlanyelo ohlanyelwayo ekhaya. Kwakule phana, kule bhogwe. Ibhogwe babelithande ethi ngumhlobo omkhulu, iphana babeyithande ethi iyashesha ukuvuthwa. So ngizama ukuchaza ukuthi umfazi uma ehamba estradeni la, uyambona ukuthi lo muntu ngumfazi lo, umhlobo webhogwe engawuthatha ngubeke ekhaya abadala bewujabulele. La uyambona ukuthi lo ngumhlobo wephana engawuthatha ngubeke ekhaya abadala bewujabulele. Like liye kuthi uma lisehla lisiye ekhaya lingama-holiday le, liphathela abadala inyosi zegone eziyasala zithathwa isigaba sonke esingaka. Abafana benkomo uma besehla besiye enkomeni bayabuya bethwele ihwagwa, bethaphe bataphe, begcwalisa imikoko. Alike liyeke bafana, alike likhuzeni bafana bama-2000 nama-90s lina. Thwalise nzima abadala, bathwele nzima ngani mani.